tuning into 3MDR 97.1 Chin FM Radio. Tuzan caan ah piantharnak thu malte simnak kan nei ding ih, Rom, rei lonak dingah khan Rom bung 8, piangthar le piangthar lo hi ziangtin na mimal nunnak ah ziangtin fiangtein na thei thei ding timi kha Rom bung 8 kan sung ih ta kha kan sim ding ih, pakhatnak ah cun, piangthar lo pawl in nun nei taktak lo pawl cun, Pathian thu hi a ngai lo, a ngai duh lo lawng si loin a thlun thei lo, a thlun thei lo ti khan Rom bung 8 cang 7 khan fiangtein kan hmu thei a si. Cun ziangah si cutin a um tile kannih piangthar pawl hin cun ziangah si Pathian thu kan ngai ih kan nun ah kan thlun suak thei tile kanmah ih zuamnak le ti theinak kha si nawn loin, ziangah si tile, a fate bung 8, a fate, cang 9nak ah khan ziangtin kan hmu thei tile, piangthar timi cu kan pianthar thinlung taktein Pathian kan cohlang ih kei hi misual thi dingmi rori ka si ti ih Pathian hnen thinlung kekkuai in, cuih duhdawtnak maksak hi in rundamnak maksak zia hi fiangtein kan thei kan cohlang taktak mi cun piangthar taktak hi cu ziang si tile cumi caan rori ah hin Pathian ih Thlarau Thianghlim kha kan sungah khan tacik khen in a um ih cun cu lawng si loin, kan sungah khan cutin a um lanta a si timi kha fiangtein kan hmu thei a si. Cumi in Thlarau Thianghlim hi Pathian nung a si bangtukin thilri menmen a si lo ruangah khan, a cangvai a si timi kha fiangtein kan thei thei a si. Cun ziangtin a cangvai tile, fiangtein kan thei theimi cu, cang 14nak ah hin, Thlarau Thiang, sorry, cumi hlan te ah khan, cang 9nak ah khan Thlarau Thianghlim mi tu ta kha kan sim sal ding ih, kan sungah khan, cencil in cencil ih, curuangah hin cumi Pathian Thlarau Thianghlim cencil mi hi cu, Pathian fa sinak kha fiangtein, a langnak pakhat si. Ziangahtile ti a netnak lamah, cang 9nak a cemnak lamah khan ziang kan hmu thei tile, ziangahtile Khrih Thlarau a nei lotu cu Khrih ta a si lo timi kha fiangtein a ngan a si. Cunah nambat pakhatnak Thlarau piangthar timi cu Thlarau Thianghlim kha kan sungah khan cencil in, in cencil ih a um taktak a si, a um mi pawl kha piangthar a si timi kha pakhatnak khan fiangtein kan hmu thei a si. Cun cutin fiang kan sungah khan a um ih, a um zia kha ziangtin kan thei thei tile, cang 14nak ah khan ziangtin kan um, ziangtin cang 12 ihsin kan zoh sile ziangtin kan hmu thei tile, tisa hrangah khan, ziang si tile, leiba, tisa hrang ih nung ding ih leiba, nei ih nung ding kan si lo. Kan leiba cu ziang si tile, Thlarau Thianghlim, Thlarau lam ih nung ding kha kan si timi kha fiangtein kan hmu thei si. Cun cang 14nak ah ziang kan hmu thei tile, ziangahtile Pathian Thlarau Thianghlim ih hruaimi pawl hi cu Pathian fate an si timi kha fiangtein kan hmu thei a si. Cunah tu caan ah hin John bung 14 sungah khal seh Thlarau Thianghlim thu kan zoh tikah khan, Thlarau Thianghlim in Pathian thutak hmuahhmuah khan in hruai timi pawl khal seh fiangtein kan hmu thei a si. Cunah tu caan ah hin, tikcu caan le hi vek a si ruri thlang, Pathian ih kamsuak pawl le a kim rero thlang ih, cunah, minung tampi in, Cutin, cutin ti caan hi khi kan suah pek ihsin caan a nai zo ti kha a sim cia si ti khan ziang khal ngaihsak loin a um a si. Cumi khal siseh a duh cuang lo Pathian in Peter kuat hnihnak bung 3 cang 10 lamah ziang kan hmu thei ti le Pathian hi a thuṭhennak, a thu ah khan a muang cang ti khan ruat hlah uh, ziangahtile Pathian hrangah ni khat le ni 1000 siseh a bang awk a si ti kha fiangten a ngan a si. Ziang thawn a bang ti le thil hi kan hngak rero, Rangoon a feh ding ti vek ram pakhatkhat ah khan tlawng ding ti bang ta sehla, visa kan ngah ding kha kan hngak rero. Thla 3 tla, thla 5 tla, a phunphun in rei dan hi a bang awk lo. Amah malte khami kan ngah hnu cun a thlen caan, a feh caan hi cu a rei lo te a si. Cuvek thotho in tu caan ah hin Pathian in in sim cia zo. Ziangmi lawng si a tangthlang ti le cuih mithiang pawl in lawr ding lawng kha tangthlang a si. Vuk tiin a tikcu caan a thleng taktak ah cun zianghman kan ti thei nawn lo ding si. Cunah tu caan ah hin nangmah mimal nunnak rori ah hin na piangthar le piangthar lo timi kha himi pahnih te hmangin na ruat sal ding kha ka lo sawm duh taktak a si. Ziangahtile piangthar lo hi cu leitlun ah hin nu pum sung ihsin suak lo hi a ṭha sawn timi khal seh, Jesuh Khrih kan hmailam caan hell ram tuahtu khal hi, umtertu khal hi amah thotho a si bangtukin, cunah amah zuartu Judah Iskariot hnenah khan fiang tein a simmi a si. Na nu pum sung ihsin suak lo awla a ṭha sawn timi kha fiang tein a sim a si. Ṭha tein himi ṭongkam khal seh kan ruat tikah hin thungaithlak rori in kan nun ah hin cuih ngaingai tiah cun ṭongkam kha tak a si. Tu caan ah hin na piangthar lo a si ahcun zianghman neimi tla na nei lo. Jesuh Khrih na nei lo, Thlarau Thianghlim na nei lo ahcun na piangthar lo a si. Cuih Jesuh Khrih Thlarau Thianghlim na nei le nei lo kha ziangtin na nun ah khan a um ding ti le cuih Thlarau Thianghlim na nei a si ahcun Pathian thutak sungah khan a lo hruai ringring ding. Cumi ah khan ziangtin si hruai le hruai lo timi kan thei thei ti le Paul in ziangtin a ti ti le Rom bung 7 lam ah khan ziang kan hmu thei ti le ka tuah tummi sawn ringring kha tuah loin ka tuah duh lomi, ka duh lo sawnmi kha ka tuah ringring ti. Cun nitin rori in ka thi timi khal seh fiang tein a ngan si. Cucu ziang si ti le Thlarau Thianghlim nei zomi pawl cun hi taksa ih thlemnak a phunphun hi kan do rero a si. Pathian thutak hi kan ngai ih thutak thawn hi kan nung duh kuah ko ih cumi rori kha kan ngainak, kan duh kuah konak kha Thlarau Thianghlim in thutak sungah in hruainak kha pakhatnak hminsinnak a si. Cunah tu caan ah hin tu dan vek men in sakhumi men na si ahcun tu khawm ti vek khal seh punghman tein na khawm ko ding. Hlasak, cule thilpek pawl khal seh punghman tein na tuah ko ding. Amah malte na nunnak ah khan Pathian amah rori hin na bulpak nun in Pathian thutak hi Pathian hi a ngai na maw? A ngai kuah ko maw? Cun a thu thlun dingin na nun ah hin turmi vek rori in na nun ah hnaṭuannak a um maw timi pawl kha na nun ah khan na check ding a si. Cuih cuvek zianghman Pathian thu ngai duhnak, Pathian Baibal Thianghlim rori khal seh siarcak kuah konak ti vek pawl hi na nun ah na nei lo. Hitin na um rero le tla hi na ngam tuk a si ahcun na sungah khan Thlarau Thianghlim nei hrih lo na si. Curuangah hin rapture ah khan cuih Thlarau Thianghlim Baibal in cu kawhhran a ti, cuih kawhhran Thlarau Thianghlim neitu pawl lawng hi rapture ah khan, thianglawr ah khan lakso a si ding a si. Cunah tu caan ah hin thu tampi ruat ding tla um nawn lo, ziangahtile hlanah cun hiti vek khan Pathian in a ra thleng ding, ka rat salnak caan nai tikah hi vek pawl a thleng ding timi pawl kha tu vekin mit ihsin khal seh, cun kan hna ihsin khal seh, tampi kan thei lo. Asinain tu ah cun tampi kan thei, kan nun kan kiangkap rori khalah siseh, leilung tlun pumpuluk khal siseh, hitin a um rero thlang si khawh. Cun ziang si ti le ramkhat le ramkhat do awk ding ti hnuah khan pam a tlung ding ti vek pawl khal seh, tu ah hin minung tampi cu rawl ei ding nei lo tla tampi an um thlang a si. Cunah tu caan ah hin Thlarau Thianghlim na nei le nei lo kha ziangtin na nun ah khan na theithiam thei ding ti le, cuih Thlarau Thianghlim na nei a si ahcun thilri menmen a si lo ruangah khan Pathian thutak ah khan a lo hruai ding a si. Cumi hruainak khal hi um cuang lo. Baibal siar lo, thlacam lo tla le ziang khal na nun hin poisatnak a um hrih lo a si ahcun Thlarau Thianghlim nei lo na si, sakhuanak men na si. I local kawhhran hrangah in thei tawkin Farasi pawl vekin, hlanlai Judah mi pawl vekin ṭang takmi tla na si ko ding, zuam takmi tla na si ko ding. Asinain Paul in ziangtin a ti ti le, Rom thotho bung 10nak cang 1 ihsin cang 3 tiang kan siar si le, ziang kan hmu thei ti le, ka miphunpi pawl hrangah hin sunzan in mitthli thawn thla ka cam rero mi cu ziang si ti le, an pianthar theinak dingah a si. Pathian cu an ṭan zia hi theipitu ka si ti khan fiangten a sim a si. Cunah tu caan ah hin sakhuanak hin teima takmi tla na si ding. Amah malte na nun ah hin na check ding a thupi mi cu ziang si ti le, cuih sakhuanak hmuahhmuah cu na thi ah khan a cem thluh mai ding mi a si. Sinain piangthar na pianthar lo ahcun zianghman cumi pawl khal siseh, rapture hnuah cun na tang ding i piangthar lo sakhuami men na si ahcun thianglawr ah tel lo ding i, cun zuam takin na umnak pawl hmuahhmuah khal siseh, rapture hnuah cun mi mitkemza mi na si thlang ding, ziangahtile amah pi hman ti khan a lo ti thlang ding a si. Cunah tu caan ah hin na piangthar le piangthar lo timi kha na check ding. Hi Rom bung 8 cang 7nak ihsin cang 14 tiang kan zoh si le fiang ten kan hmu thei a si. Na Pathian biak dan teh ziangtin na biak, thinlung takin na biak maw? Ngaikuak ko in nu le pa, kan nu le kan pa pawl kan biak vekin duhdawtnak thinlung thiang ten maw? Khatin ngaikuak konak thawn Pathian hi na biak maw? Culole sakhuanak men na um vivo a si ahcun cuih lungawinak hnangamnak khal in na nei cuang lo ding. Cang 16nak ah Pathian Thlarau in kan thlarau ah khan a sim a si. Cucu ziang a sim ti le, nang hi Pathian fa na si timi kha fiang ten in theiter timi kha a um a si. Maw, cunah tu caan ah hin tikcu caan le hi vek siruri thlang san sia san neta bik um kan si. Pathian thu ah hin na um zo maw? Zumnak ah na um maw? Na piangthar maw? Thlarau Thianghlim in thutak sungah khan a lo hruaimi teh na nun ah na thei maw? Timi kha tawiten sim duhmi sehla, Pathian kan zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Lungawi. You are tuning into 3MDR 97.1 Chin FM Radio.